Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg los yog cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus na. No yog kuv tus niam tsev na, tsis yog hluas nkauj na, kuv tus poj niam nyuam qhuav yuav tshiab tshiab sau sau kub lug los yom. Yog li ntawd kuv yuav coj peb sawv daws mus noog tias hnub no peb mus dab tsi thiab, hais tias hnub no uas nws los qhov twg los thiab nws yog kuv tus niam tsev na yom. Nyob zoo rau cov phooj ywg thiab cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Ntawm no ces kuv lub npe hu tias Mab Nis no na, xeem Hmoob Vaj. Kuv nyob rau sab xeev Npoj Kaub, tab sis hnub no kuv kuj los ua neej los yog tias los yuav txiv yom. Kuv tus txiv nyob rau sab xeev Xub Npus no na yom. Ces yog li ntawd ces hnub no wb kuj tuaj pab niam thiab txiv nkawd luaj tus tij laug daim teb Noog Yas nyob rau sab tid na yom. Ces yog li ntawd ces hnub no peb tuaj mus luaj teb, peb sawv daws mus saib thiab nej caum caum wb na yom, peb mus saib seb hnub no peb luaj tas li cas thiab no. Ces yog li ntawd ces wb kuj xav tias wb txiav txim siab yuav rov qab los es ua ob peb daim video tso rau tshooj YouTube no thiab. Yog li ntawd ces nej leej twg los pom wb daim video ntawm no ces nej tsis tau caum wb los nej kuj caum wb daim video ntawm no thiab tiv tam wb thiab na. Koj nqa koj tsab txuas kuv no. Koj ev kuv. Ces hais lus hnyav li hnyav. Hnyav li hnyav kuv 100 tawm lus. Ntawm no ces hais tias tus dej no loj loj na, tus dej no loj loj ces kuv tus txiv hais tias nws mam li ev kuv no na, ces kuv los yeej hnyav kawg nkaus thiab. Yog tias tsis muaj dej ces nws yeej tsis ev kuv kiag li no. Es tus dej no mas yog lub caij ntuj nag, nag los loj loj na yom, ces dej ces yeej puv nkaus rau tim tej no li os. Tab sis tam sim no nyuam qhuav los nag xwb yom, yog lub 6 hli ntuj ces nyuam qhuav los nag xwb ces tsis tau loj heev thiab os. Ntawm no, qhov no ces yog qhov no yas, hnub no peb tuaj luaj no hmo, niam thiab txiv nkawd twb tuaj luaj tag li cov nej pom no lawm yom. Li qhov no pem lawm thiab ces txhua txij li cov ncauj loj loj ntawd pem xwb. Tsis tau luaj ces hnub no peb plaub leeg yom, ces peb tuaj luaj ib hnub peb puas tag thiab os. Cov ncauj no kuj tsis tau loj heev, tab tom zoo luaj xwb. Peb muab tes luaj, ces muaj ib lub cav ces peb muab tes luaj. Niam, puas fab niam? Nyab qhab peeb, tus twg qhab peeb. Tij laug daim teb yas no ces twb tau 4 xyoos lawm thiab os, ces cov ntoo kuj loj li no lawm thiab, cov nroj kuj tsis tau loj pes tsawg thiab, nws muaj nroj mos thiab nws muaj paj dawb ntau xwb yom, ces tab tom zoo rho tes thiab rho cav luaj xwb os. Tij laug qhov teb yas ntawm no ces ntug teb ces txij li qhov nej pom li ntawm no thiab xwb na. Ntawm qhov kaj kaj nrad ces yog ntug liaj lawm thiab na yom, ces muaj ib tug dej quas thiab no na, ces yog li ntawd ces qhov yas no ces muaj txij no rau pem qhov peb tsis tau luaj pem thiab xwb no na yom. Ces ntawm no yog txiv os, txiv thiab niam nkawd na, txiv thiab niam nkawd kuj laus laus kawg nkaus li thiab os, li qhov nej pom li ntawm no lawm thiab na. Li qhov nej pom ntawm no, niam thiab txiv nkawd ces nkawd kuj laus laus lawm thiab na, tab sis mas nkawd kuj tseem tau tau kawg thiab ces kuj tseem ua tas zog ib yam li no thiab xwb os. Thiab cov nroj no los kuj tsis yog nroj loj tsis yog nroj laus thiab, yog cov nroj mos mos thiab xwb ces kuj tab tom zoo zoo luaj thiab xwb os cov nroj no na. Los kuv nqa pais. Hnub no puas sab niam? Sab li. Neb tuaj luaj hnub no yog hnub thib ob puas yog? Ces peb luaj ib pliag no ces tag qhov no no. Puas sab? Sab mas. Zoo cas hab? Xav kiag tias los yuav txiv no, zoo cas hab, yuav khiav rov qab tsis khiav lawm? Tsis khiav. Tus txiv siab yuav ces yeej tsis khiav li os. Nyob qhov twg los yeej khwv. Nyob pem tsev los yeej khwv, nyob qhov no los yeej khwv. Ntxov khwv ces ntxov yog yus li xwb. Hnub no twb zoo qhov tias tshav tsis tshua kub, ces tsis tshua sab. Yog tias tshav kub ces qhov tias sab tshaj plaws ces yog sab qhov tshav kub xwb ntag. Koj luaj teb ib hnub no koj puas sab thiab os? Sab hos. Luaj teb hnub no mas sab tshaj plaws li os, tab sis kuj luaj luaj tag nrho thiab. Sab, puas sab kuv niam ua tsi pem? Sab mas. Kuv niam tias kom koj nrog niam khob qos lawm. Mas nrog niam nqa peb yav qos no. Sab, muab nqa sab. Cov qos no yog cov qos xyoo tas no lawv cog na, ces lawv twb khawb tag ib co ces yog cov niag ntxaib lawv twb tso lawv tsis khawb no yom. Qos pub npua. Ces yuav tuaj muab khawb nkaj tau pes tsawg yav coj mus, yuav coj mus tsoo pub qaib pub npua. Cov koj puas zoo noj? Zoo hos. Koj kuj mus dawj xub muv nrad saib puas lom zem. Txhua thab ntawd cog ces kuv txog sab npua. Niam, koj khaws lawm qos qhov ntau. Cov no qhov qos no ces yeej tau npua noj. Puas tas kuv luaj ib tsob loj kawg nrad no. Koj maj tsis hais rau cov phooj ywg uas yuav los caum koj tom ntej no. Hais thiab cov FC sawv daws txhua leej txhua tus no yom. Ntawm no ces yog kuv tus txiv tshooj YouTube xwb os. Hnub no ces wb kuj rov qab los ua ib qho video los yog tias wb yuav los tso video ua ntu zus no yom rau nej sawv daws tau saib tsis ces los zem no sawv daws thiab. Yog tias nej leej twg pom tshooj YouTube no lawm no ces nej tsis tau tiv tam tshooj YouTube no los nej kuj mus tiv tam thiab na. Nej mus tiv tam thiab nej txhawb nqa wb thiab os. Tom ntej no mus wb yuav ua video rau tshooj YouTube no rau sawv daws saib thiab ces yog li ntawd ces muaj ib tug yoov tom koj hauv pliaj na. Ua tsaug ntau ntau nej sawv daws ua ntej na. Ntaus yoov tso. Tawm. Siv zog dua tuag. Siv zog thiab tuag mos. Siv zog ntshai tsam pliag yus muab yus ntaus ci ntxeev hlo ntawm ko liam rau luag tej ya. Tau tej thaij muaj los tham na. Dag xwb, dag lom zem na. Koj coj, koj nqa qhov qos ko wb pais saib kuv txiv xub muv na. Kuv txiv ua lawm ib xub muv, yug lawm ib xub muv nrad no. Pais saib xub las phoos ntawm no thiab. Nqa pov ntawm ko, kuv niam neb los dawj muv peb noj. Kuv txiv yug lawm ib xub muv no. Lub no yog lub thawv ntoo lub no. Tsis tshem na, tej dag xwb. Tsis tshem, kuv txiv txhob txwm muab npog no. Koj puas pom ya ya mas? Tsis pom li. Tus nyab. Ub niam, neb zoo nkauj ib yam ntau. No peb luaj teb tas yog niam? Luaj teb tas peb pais noj suav los peb yooj ha. Tus kab ntsig ntawd. Ntawd. Peb luaj teb tas ces peb tab tom npaj mus noj su, kuv coj peb mus noj su ua ke os. Niam cov dib. Tsis twb muaj li no mas ntau li no xwb os. Lawv muaj 10 phav ne. Noj dib leeg txaug no. Niam no dib pag. Dib pag. Dib pag, dib pag nplog. Dib Hmoob loj loj. Noj mov ntxuag kua txob, noj mov ntxuag dib pag. Cov no yog dib pag os no na. Muaj ib lub ces peb plaub leeg ces muab faib ua, tab tom txhua kiag peb plaub leeg ib leeg ib nplais lub yam no. Thiab peb noj su yog cov no yog mov pas. Mov pas, dib pag. No peb noj ua ke os. Puas qab ntsev no? Tsis tshua qab. Lawv ua no mas tej qab me plig xwb. Qab me plig xwb ces. Niam coj nej mus de puv luj. Dav los noj thiab khawb pos me ntsis tso peb. Peb los noj me ntsis mov li no xwb ces peb yuav mus de txiv puv luj ua ke os. Ntawm no ces yog niam twb tuaj de puv luj os. Ntawm no na ces ntawm no yog tus hlob thaj puv luj os, tab sis mas nyob rau ntawm kev no xwb ces tib neeg dhau kev heev na yom, ces nws yog txoj kev uas sawv daws mus liaj mus teb thiab xwb na, ces tib neeg yeej noj tas li thiab xwb na, noj ib txwm xwb ces wb de ces twb tsis muaj thiab os, wb de tau peb nyuag lub nyob rau hauv kawm thiab xwb. Nws kuj tsis muaj ntau thiab, nas noj noj thiab los muab de txiav txiav pov tseg na yom, ces thiaj li xav tau tsawg tsawg xwb na. Yog tias tsis muaj neeg de thiab ces nws yeej siav ntau heev li os, siav ntau heev thiab nws qab zib heev li os cov txiv puv luj ntawm no na. Niam wb yeej mus ncig thoob plaws daim puv luj no li thiab na, tab sis mas tib neeg de de ces wb tsuas de tau npaum li nej pom no thiab xwb os. Peb lub. Kuv niam wb mus de laib puv luj los na yom, ces kuv yuav coj nej peb mus phua puv luj noj na. Ces txiv puv luj no nws tseem tsis tau daj heev yom, tab sis mas nws kuj ntxim qab kawg thiab. Xyov puas txawj phua. Tus ntxhais puas txawj phua puv luj? Pem nej zos puas muaj puv luj? Cov puv luj pem nej puas qab zib os? Hnub peb mas qab zib ho tej lub mas loj loj daj rhuv xwb ho. Thaum peb cog ces qab li qab xwb, tab sis peb xyoo no ces tsis cog peb yuav noj. Puas lub? Peb twb tsis cog ne ces peb yuav noj. Ib lub 10 phav. Ib lub lawv muag tej lub 10, tej 15, tej lub 20 phav no, tej lub loj tej lub me. Twb tsis tshua txawj tev puas luj ua nyab os. Tsis tev no xwb mas, tev tshaj no ces tev cas. Tws kom laib qhov hauv kiag. Tws qhov no tws ib yam nkaus. Ntshai pliag nplua nws poob. Ntxim qab kawg nkaus na. Sab, zos khwb ywg hov, thaij daig duav tso. Lub tais pem tsis tau yog dej os, tais pem. Tsis tau. Muab cov dej no nqa mus. Puas txawj phua ne? Tawm sab nraud, mus yog dej no niam. Ces nkauj lub koob ko ces tawm plaws sab nraud. Nyab tshiab twb tias xyov puas paub phua puas luj. Paub kawg mas. Nplua ces tawm sab nraud. Txoj kev puas tas los, txoj kev puas tas los tshwm ntawm luag teb. Tej no niam. Puas qab? Qab zib los qaub? Qab zib. Los peb noj lawm. Los peb noj. Qab tshaj plaws no. Noj puas luj sab ha. Puas qab ha? Qab mas, qab lab siab tshaj plaws. Yuav tsaus ntuj ces kuv coj peb mus de kaus suab tso es peb yuav pem tsev os. Tam sim no ces peb twb los noj noj txiv puas luj txaus ces peb mus de kaus suab tso na. Wb de txiv puas luj tag ces tam sim no ces wb los de kaus suab mus noj hmo thiab na yom. Ces cov kaus suab no ces nws yeej muaj ntau ntau kawg nkaus thiab os, koj de tas li los nws yeej hlav tas li thiab na yom. Ces tsis muaj tsi noj ces wb thiaj los de cov kaus suab no mus noj thiab no na. Lub caij no ces yeej noj kaus suab ntau xwb os lub caij no na. De kaus suab noj xwb os lub caij no na. Lub caij no ntsuag tsis tau tuaj li na, ntsuag xyoob, tej zaum ntshe tuaj me ntsis xwb. Ces de kaus suab noj xwb. Cov ntawd zoo nkauj kawg yom. Zoo nkauj kawg. Lawv twb de de tas li tab sis mas cov kaus suab no ces hlav zoo ces de tas nrho ces ob peb hnub rov qab hlav dua. Ces yeej noj tas li na, yeej tsis tu li na. De cov zoo nkauj nthuav nthuav no xwb noj thiaj qab. Cov kaus suab no yog nej de tau nej coj mus ua li cas noj, peb ces coj pais kib thiab coj mus hlab ntsug kua txob na. Yog nej paub tias ua li cas noj ntxiv thiab ua qab ces qhia tuaj thiab. Peb tseem yog me nyuam yaus na yom, mas kuv mas nyiam de kaus suab thiab nyiam xawb zaub noj tshaj plaws li na, ces peb tseem xawb zaub noj xawb kaus suab noj txhua txhua hnub xwb. Peb mus ces peb yeej mus ib pab ib pab. Peb kawm ntawv los txog no ces lawv ntawd ces peb yeej pais de kaus suab, peb yeej mus lov ntsuag, peb lov ntsuag mab laib thiab ntsuag. Ub, tus poj suav los. Peb lov ntsuag mab laib thiab ntsuag iab thiab peb mus lov, muaj ib zaug peb mus lov ntsuag mab laib no yom, ntuj los nag loj, xob nroo nroo, peb sib tw khiav, kuv muab kam kuv ntog ua rau rab riam yom, hlais yog kuv sab ko taw los nrhav nws tsis loj heev na. Tab sis mas nws yeej xam maj caw tau pliav no mas, tam sim no niaj hnub no ces kuv sab ko taw hlais lawm ces nws yeej tsis pliav. Cov no yog txiv tsi? Pos quav nkais, pos lws quav nkais, tab sis cov no cov laus zog cov no. Cov no cov laus laus hos. Cov no cov mos, cov laus mas kuv mam qhia koj, cov laus mas yog cov zoo li no. Muaj peb co tseem tawg paj. Cov laus no mas nws yog cov zoo li no. Kuv muab cov laus thiab cov mos koj saib thiab. Kuv koj xeem kej yom. Cov mos no mas nws yog cov ntsuab ntsuab tshiab tshiab no, ho cov laus ces nws twb txaij txaij no. Cov no zoo neeg kiag na yom. Cov no tsis qab. Cov no tsis zoo noj, zoo yam tib neeg kiag. Luag tej yeej hais tias, luag tej yeej hais tias, pom Hmoob Mes Kas nws nyiam los tham cov hluas nkauj tim Nplog no los yom. Luag tej yeej hais tias thaum ntsuag loj ces kav tsij lov, thaum ntsuag loj zoo es noj ces kav tsij lov noj ib chim ces ntsuag laus ntsuag loj ces ntsuag zoo es thiab vab thiab kawm ces noj tsis tau no ces zoo no mos. Dag pom. Zoo thiab vab thiab kawm ces zoo no. Tshav ntuj puas kub thiab? Tshav kub mos, tshav kub li kub xwb. Kuv tau txaus. Niam twb de qhov pem thiab ces tej zaum de qhov no mus txaus. De ntau ntau kaus suab ces de ntau ntau mus txog ces noj ces tsis qab thiab. Ces de me me noj tag mas de dua rau qhov tias yeej muaj ntau ntau ntawm liaj no ces xav noj tuaj de kiag, tuaj de tau. Sab kawg. Tau noj li no xwb ces tau, peb hnub ces yuav noj mas tuaj de dua. Ua ntxim qab thiab. Tam sim no ces peb luaj teb ib hnub no ces yuav tsaus ntuj ces peb pem tsev los, peb pem tsev ces pem tsev kuj npaj txiav peb tug kav tsawb no thiab, de peb tug kaus suab hauv kav hauv thiab ces yog cov kav tsawb ces coj mus pub npua thiab pub qaib, ho cov kaus suab coj mus rau peb noj na. Ces peb pem tsev los. Hnub no peb los sib ntsib li no xwb, mam li sib ntsib dua nyob rau hnub tshiab os.